Kolejny dzień na wyspie Chachałate w Hondurasie. Jest chyba 6:30. Jak widać już tak nie wieje, morze się uspokoiło, więc mam ogromną nadzieję, że dzisiaj wrócę na kontynent, czyli tam. Tam są góry. No, nie ma to jak na śniadanie jeść kokosa. Hondurasa. Mam jeszcze więcej. I tortille z wczoraj. Słońce zaświeciło. Ale patrzcie, jakie tam chmury są i wydaje mi się, że tam pada deszcz. Już jest 8:30 i dalej nikt nie przypłynął. Więc... kurde... Niedobrze, niedobrze. Kokos na śniadanie, kokos na obiad. Proszę bardzo. Turysty przyjechały tą łódką i może się zabiorę z nimi do Sambo Creek. Zobaczymy, ile hajsu będzie chciał kapitan ode mnie. Raczej po taniości nie będzie. Okej, to po 3 dniach wracam na kontynent. Nareszcie, jak jestem szczęśliwy i radosny z tego powodu. W ogóle jeszcze taniej wyszło mi powrót niż przyjazd tutaj. Co prawda z tej żółto-niebiesko-białej łódki, to jest taka duża jakby firma, która zajmuje się właśnie tylko wycieczkami takimi. Powiedzieli mi, że mnie wezmą, ale za 500 lempir. Powiedziałem, że to dużo, że za 400 się zgodzę. A on powiedział, on musi zadzwonić do szefa, czy się szef zgodzi. Ja mówię, okej. I teraz tak, przyjechały tam 2 nowe łódki, już to widzicie. Podszedłem do tej ostatniej niebiesko-białej, to jest w ogóle jakaś prywatna firma, mała. I się go pytam, czy mnie weźmie. A on się pyta, z kim tutaj przyjechałem. Ja mówię, że taką łódeczką małą z Armenii. A on pyta się, gdzie chcę jechać. Ja mówię, mi to obojętne, mogę tu albo tu, bo chcę dzisiaj do stolicy jechać. A on mówi, no to dobra, to cię wezmę za 400. A ja mówię, a za 300? Może być. Także spoko. Na sam koniec chciałem wam rafy pokazać, ale nie mam jak. Bo boję się z telefonem, żeby mi nie spadł, a co najgorsze nie zamógł. Niby jest wodoodporny, ale wiecie jak to jest. Więc no przykro mi, ale skombinuję jakieś zdjęcia i wam pokażę. Bo piękna jest ta rafa. Wielka, mezoamerykańska rafa koralowa rozciąga się na długość 1000 km od półwyspu Yucatan na terenie Meksyku po północną część Hondurasu. Jest to drugi co do wielkości system raf koralowych na naszej planecie. O, ale tutaj możecie zobaczyć szczątki rafy, która została wyrzucona przez sztorm. Trzeba tu uważać na tych kamieniach, bo jestem na bosaka, a strasznie ostro. Widzicie? Są muszle nawet takie ogromne. Patrzcie, tu jest jedna. O. Aj, zakopana! Widzicie jaka muszla? Za free, jakbyście chcieli. Tam jest druga ładniejsza. Tam jest trzecia. Tam jest jeszcze jedna.
To jest droga, pod spodem płynie rzeka. Wczoraj była taka ulewa, że wszystko zerwała i nie ma nawet jak przejść. A co dopiero o przejeździe. Jedzie kolejna ciężarówka. Aha, muszę uciekać. Kolejna ciężarówka z kamieniem, żeby zasypać tą dziurę tam. Ale nie wiem, czy oni to naprawią, bo ta dziura to jest ogromna. Może za godzinę się uda to zrobić, więc nie wiem, co mam robić teraz. Tadam! Siedzę sobie pod jakimś centrum komunalnym, gdzie robią różne imprezy, jakieś tam rzeczy. I być może będę tu nocował. Czekam na osobę, która się tym miejscem zajmuje. Nie odbiera telefonu, nie odczytuje wiadomości, więc muszę czekać. Może w końcu ktoś tu przyjdzie. A jak nie, to lipa. Bo byłem już w 3 domach. Nikt się nie zgodził na to, żebym na jego posesji otworzył sobie namiot. Dzień dobry, nie uwierzycie, ale wczoraj nie spałem tam w tym budynku, tylko w łóżeczku w domu. Naprzeciwko był taki sklepik mały i tam pogadałem i mnie przyjęli, także bardzo fajni ludzie, dobrze. I teraz jadę do stolicy tego Sigalpa, se llama así, creo que yo. Voy. Życzę mi szczęścia. Jak widać na załączonym obrazku, ostatnie dni były bardzo krzywdzące dla tutejszych dróg. Bardzo dużo podmyć, bardzo dużo zerwanych mostów, więc mój dojazd może być bardzo też utrudniony. Patrzcie, ile było wody. Wow. Idę sobie i nic nie jedzie, tylko papugi tu latają w kółko i się drą. Nie wiem, czy je widać. Są papuszki. Także idę. Może dojdę w końcu. A teraz idę taką drogą. Zero asfaltu, tylko utwardzona. Ale patrzcie, jakie widoki. No, ale ogólnie to jest droga do stolicy, także nic tu nie jedzie. Nie wiem, jak dojadę tam. Ta droga prowadzi wzdłuż rzeki. Patrzcie, jaka rzeczka sobie płynie. I ogólnie się martwię, bo nic tu nie jedzie. Zero, a już idę pół godziny tą drogą. I po drodze można nawet i takie wodospady zobaczyć. Rozumiecie, że już idę godzinę i nic. Ja mam dość. Głowa mnie boli. Brzuch mnie boli. Ale narzekam, nie? Dzisiaj jest jeszcze niedziela. Więc w ogóle już tylko widzę jakieś rodziny jadą na motorze. W trójkę na przykład. Ale podobno o 9 ma być jakiś autobus, który będzie jechał w tym kierunku, co ja chcę. Więc chyba się skuszę na niego. Nie mam wyjścia. Ten pan mnie podwiózł całe 2 km. Dobre coś niż nic, prawda? Mówi, że za 15-20 minut powinien tędy przyjeżdżać autobus. Miejmy taką nadzieję. Jadę.
maczeta. Tutaj wszyscy chodzą z maczetami. No dzień dobry, witam, tak, ogoliłem się, ale czekajcie, to hałas jest, przejaje się to wszystko. Więc pozdrawiam ze stolicy Hondurasu, Tegucigalpa, tak się nazywa. Dalej mnie brzuch boli. Idę dzisiaj, muszę znaleźć miejsce, gdzie bym zrobił test na COVID antygenowy, żeby jutro przekroczyć granicę z Nikaraguą. Taki jest mój plan na dzisiaj. Więc obym znalazł to szybko i tanio. Tereny należące dziś do Hondurasu odkrył Krzysztof Kolumb w 1502 roku. 80% powierzchni państwa to tereny górzyste. Stolicą kraju jest miasto Tegucigalpa. Zostało założone w 1578 roku jako miasto kopalniane, w którym wydobywano srebro i złoto. W starej części miasta możemy odnaleźć wiele gmachów i kościołów z epoki kolonialnej oraz zespół charakterystycznych budynków, których budowa sięga początku XX wieku. Jest to drugie co do wielkości miasto w Ameryce Środkowej. Obecnie Tegucigalpa zamieszkiwana jest przez ponad 1 100 000 mieszkańców. Stolica stanowi najważniejszy ośrodek kulturowy, edukacyjny i gospodarczy Hondurasu. Zamówień wciąż przybywa, którą tu wybrać. Teraz wam pokażę, którą wybrałem. No ta też nie jest zła. Ale taką wybrałem. Okej, to załatwiłem z tym COVID-em. Oczywiście test wyszedł negatywny, ale spotkałem się z czymś dziwnym. Pierwszy raz coś takiego miałem. Otóż na sam koniec pani doktor się mnie pyta, czy potrzebuję tego wyniku w formie papierowej. Ja mówię, no fajnie by było, dobrze by było mieć to też w formie papierowej. A ona mówi, że to ma dodatkowy koszt. Ja mówię, ile? Ona mówi 100 lempir, czyli to jest 20 zł za wydrukowanie i za jej podpis. I ja się pytam, dobrze, a czy w takim razie w formie elektronicznej jest wystarczająco? No on mówi, no że raczej tak, myślę, że raczej tak. Ja mówię, aha, no to dobra, to ja po prostu w formie elektronicznej w takim razie, w końcu żyjemy w XXI wieku, nie? No, ale nigdy się nie spotkałem z tym, żeby za wydrukowanie kartki i podpisanie jej doliczać sobie dodatkowe pieniądze. Okej. Jestem w raju! Ta-da! Serio, tak się nazywa to miejsce. Po hiszpańsku El Paraíso. Jadę teraz na granicę, zostało mi jakieś 50 km chyba. Ale jest już późno, bo jest 10:30. Ale tam już zostało 300 km, więc sporo. Chcę powiedzieć, że dzisiaj mam bardzo zły dzień do łapania stopa. Bardzo zły dzień. Bo próbuję się dostać z tego, ze stolicy Hondurasu do granicy z Nikaraguą.
Ale no nie da się, no po prostu się nie da. Musiałem autobusem podjechać kawałek i złapałem tylko jednego stopa. I to jeszcze ciężarówka, co się rzadko kiedy zdarza, że się ciężarówka zatrzyma. I dalej czekam, a już jest 12 godzina, a mi zostało jeszcze 300 km. W ogóle jest bardzo dużo imigrantów. Wenezuela, Kolumbia, znaczy nie Kolumbia, tylko Kuba. Strasznie dużo imigrantów tędy chce przejść do Stanów Zjednoczonych. Dobra, jedzie, coś może się zatrzyma. No, złapałem stopa. Motor się zatrzymał i mnie podwiózł całe 3 km. Wow! I dalej idę. Pozdrowienia z Nikaragui. Brzmi akcent hiszpański się połącza. Wiecie co? To było najbardziej skomplikowane przejście graniczne, jakie kiedykolwiek przeżyłem. I pierwszy raz w życiu, wiecie co zrobiłem? Dałem łapówkę. Pierwszy raz w życiu. Gdzie? W Nikaragui. $20. Dlaczego? Bo miałem test antygenowy i pani z Sanepidu, czy tam z Ministerstwa Zdrowia uznała, że to jest niewystarczające i muszę mieć ten drugi RCER, czy jakoś się nazywa. No i musiałem mi dać $20, żeby mnie przepuściła. No a oprócz tego to jeszcze w 3 różnych miejscach byłem skontrolowany, żeby przekroczyć granicę. Na samym wstępie musiałem pokazać paszport i sprawdzali mi bagaż. I musiałem uzupełnić taki formularz. Potem poszedłem do imigracji, do tego biura emigracyjnego, czy jak się mówi. I tam w ogóle ludzie kochani, zeszło mu chyba z 20 minut, bo się opytał po co, gdzie, jak, adresu nie miałem, musiałem jakiegoś hostel podać i jeszcze zapłacić $13, nie miałem hajsu, podałem tej babie 20, miałem tylko 10 i lempiry, musiałem iść lempiry wymieniać. I potem jeszcze na samym końcu jeszcze jeden punkt kontrolny, żeby oddać tą kartkę, co na samym początku się uzupełniało. Biurokracja, tragedia. Aha, i jeszcze trzecia rzecz. Jest godzina 2, ja dopiero przekroczyłem granicę. Nigdy tak w życiu późno granicy nie przekraczałem. Zostało mi jeszcze 4 godziny jazdy. A w ogóle patrzcie, tu nic nie ma. Zero. Ani w jedną, ani w drugą nie jedzie nic. Nie wiem jak ja tam dojadę. A i nie mam w ogóle pieniędzy już. Więc nawet na autobus mnie nie stać. Ahoj przygodo! Nie miałem okazji wam jeszcze pokazać, ale te całe zbocza są obrośnięte, zasadzone krzaczkami kawy. Tak jest, to jest kawa. Nie wiem czy nie, raczej chyba nie będzie widać. Ale no, widać, że to jest kawa. Takie kuleczki. No, także się możecie podziwiać te egzotyczne krajobrazy. No, poświęcę się dla was i pokażę wam z bliska ten krzak. Jak przegapię przez was stopa, będziecie mieć przewalone. O, proszę bardzo. Widzicie, to jest kawa. Tak rośnie kawa. Go otworzyć, może jeden, zobaczymy. Ale w ogóle nie pachnie jak kawa. Bo to się praży, prawda? Otworzyłem to jedno ziarenko i proszę bardzo, to już przypomina bardzo kawę, prawda? Augusto César Sandino Calderón.
Nie wiem, kto to jest, ale podoba mi się jego pomnik. To jest chyba osioł, nie? To nie wygląda na konia. Takie uszy ma wielkie. Złapałem od granicy 2 stopy. 2 motory, które mnie podwiozły oczywiście kilka kilometrów tylko. I ogólnie jest lipa straszna i jest ciężko. Przed chwilą jechał motor, nie? Ja łapię stopa, a on coś takiego. Jeszcze raz. Nie, tak to było, nie? Że mi się stuknął w głowę i mnie nie weźmie. Ja myślę, że to przez tych imigrantów. Także... no może być ciężko. Idę dalej drogą, już jest trzecia, ale patrzcie jakie piękne widoki. Zostało mi jakieś jeszcze równe 200 km do Leon, czyli tam gdzie mam nocleg, ale jest już 16 z groszami, więc nie wiem co mam robić. Jest też opcja, że może jakiś autobus jest i tam bezpośrednio pojedzie, ale i tak będę na 8 wieczorem, więc też trochę strach. Nie wiem. Siedzę na przystanku i czekam, bo już nie mam siły. Nikt mnie nie chce wziąć. Wszyscy myślą, że jestem migrantem i wracam do kraju. Nie wiem co mam robić. Nie, to kompletnie nie jest mój dzień do łapania stopa. Kompletnie. Czekam na przystanku już godzinę. Godzina. I nic. Nic, kompletnie nic. Jakiś fatum dzisiaj mam. Okej, więc... nie dotarłem. Jestem tutaj na jakiejś wiosce. Byłem u strażaków się zapytać, czy mnie przenocują. Powiedzieli, że nie mają takiej możliwości. Nie mają pozwolenia na to, żeby mnie nocować. Byłem na policji, to samo powiedzieli, że nie mogą. Pokazali mi jakieś miejsce, gdzie mogę wynająć pokoje. Byłem tam, powiedzieli, że nie można już, że wszystko jest zajęte. I że mi że jest jeszcze jedno miejsce i idę tam właśnie. A najgorsze jest to, że mam tylko 200 tych Cordobes, czy Cordobas i $2. A muszę jeszcze na autobus mieć jutro, nie? Do 80 kosztuje bilet do miasta. No, także śmiechu warte. Zobaczymy ile powie mi za ten pokoik. Mam nadzieję, że będzie internet. Chociaż. Tak, to jest mój pokój. Tutaj się wynająłem sobie. Zapłaciłem nie wiem dokładnie ile, bo nie wiem jaki jest przelicznik, ale 100 tych Cordobes. Więc to jest albo 20 zł, albo 14. Powiedziałem, że ja więcej nie mam pieniędzy, no bo taka prawda. A jeszcze muszę dojechać jutro. I powiedziałem, że mam $2 i czy coś tu jest w pobliżu do jedzenia. On mówi, no, że tam sprzedadzą ci za $2. Więc idę, bo nic dzisiaj nie jadłem, tylko rano śniadanie. Dobra, co ja potrzebuję? To mam. Idę. Aha, światło. W ogóle, patrzcie. Gdzie światło jest? Okej. Tak to wygląda. A tam daleko jest kibelek. O tam. Kici. Kicia. Proszę bardzo, tak wygląda łazienka. Tak, to są moje rzeczy do mycia, więc tu jest woda, jak widać. No, co więcej mogę wam powiedzieć. Tam się włącza wodę, więc można się z węża umyć, jakby ktoś chciał prysznic. Proszę bardzo. O. Jest kurek, jest. Oczywiście nie ma internetu tutaj.
No i co tutaj jeszcze jest? Proszę bardzo. Tu jest woda. Nie wiem, czy to widać, nie widać. Tam jest toaleta. Ale zajęta chyba, bo się świeci. Nic nie widać, nie pokażę wam. O, widzicie? O, tu się świeci tam. A tu kogoś sobie pali ogień. Na górze jest garnek, ale też go nie widać. Gdzie tu się włącza lampę? Nevermind. Okej, więc byłem na zakupach. I oto co kupiłem za $2. Chyba sobie jedną ręką nie poradzę, więc musicie poczekać. Tadam, proszę bardzo. Nie wiem jak to się nazywa i co to jest. Ale wygląda bardzo dobrze. To są jakieś takie pierożki z warzywami, a to nie wiem co to jest. Ale wygląda cacy. Za $2 tyle. 3 te role dziki i 2 te pierogi. Okej, to zjadłem jeden ten naleśnik i drugi ten pierog i już mnie zatkało. Ale wam pokażę jakie to jest chrupiące, patrzcie. To są te... Nie wiem co to jest. Nie wiem czy to widać, co tu jest w środku. Tak szczerze to nie wiem co to jest. A w tym pierożku, pierożek też jest bardzo chrupiący. A w tym pierożku są takie oto warzywa. Proszę bardzo, uroki. Tu jest okno na ulicę. Jak samochód przyjeżdża, to wszystko słychać. Tam nie ma w ogóle u góry ściany ani niczego, więc wszystko słychać. Kto co ogląda i kto mówi. Tam w sumie też za ścianą wszystko słychać, więc dobrze, że mam stopery do uszu. Idzie po banana. Smacznego.